Tim tem geninha, mas fora me vem nem. Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekki á þessu. Stíkurinn í sjónvarpinu sem var ráðist á. Sjá þetta grey. Hverju eru þeir? Shit. Þeir eru vinir mínir. Vel læg. Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Mamma, komstu til að mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Sjönni koma aftur heim. Ég er eitthvað við þig eða sýstu þínu. Ertu skyggn? Sumt er ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vinu mína. En það kom risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinu mínu.